Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan taufik dan hidayahnya, berkat taufik hidayahnya sampai hari ini kita masih dipanjangkan umur, disehatkan badan, kawat kita menuntut ilmu sampai akhir daripada pengajian kita untuk putaran tahun ini. Nah, mudah-mudahan kita dipanjangkan umur oleh Allah Ta'ala, diberi kesehatan, diberi taufik hidayah, kawat kayaknya pulang kita menyambung sesudah hari raya insyaallah. Minimal kita berniat di dalam hati kita, selama kita ada umur, diberi Allah umur, selama itu kita akan menuntut ilmu, karena memang perintah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, utlubul ilma minal mahdi lil lahdi, tuntutlah ilmu dari ayunan sampai kalian kubur. Jadi kada ada berniat aku sampai tahun ini aja, sampai tahun dulu aku perai, kada ada niat barang ya Allah, masalah umur kada tahu kita. Karena kita ini insya Allah berada di satu zaman nang ilmu ini adalah paling penting. Ada Nabi menyebutkan bahwa ada satu zaman itu, pada zaman itu ilmu lebih penting dari amal. Artinya memperbanyak ilmu itu lebih penting daripada memperbanyak amal. Karena berapa banyak orang nang beramal, tetapi karena kekurangan ilmu maka amalnya kada ada manfaatnya apa-apa. Adapun kebalikannya, sedikit amal tetapi dengan ilmu, maka amal nang sedikit itu larang benar harganya di sisi Allah. Nah, jadi kita paham nangka itu tadi, mesti kita pentingkan nangaran menuntut ilmu. Salah satu daripada ilmu yang penting adalah ilmu tauhid. Ini yang sedang kita pelajari. Jadi sebenarnya majelis kita saat ini sedang mempelajari ilmu tauhid. Kita sedang mempelajari sifat 20. Nang pembahasannya itu adalah membicarakan tentang iman, atau secara khusus lagi membicarakan tentang makna dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah, lalu pembicaraan kita secara lebih khusus lagi yaitu tentang mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pembicaraan kita sudah selesai perang Badar. Nabi kita membawa kemenangan besar. 70 orang terbunuh daripada orang kafir Quraisy. Kemudian 70 orang lagi ditawan, dibawa ke Madinah. Ditambah lagi napa nang dibawa ke Madinah? Harta rampasan perang nang sangat banyak. Dan ini satu pelajaran yang pertama pada hari ini. Ujar salah seorang sahabat, ayat-ayat di dalam surah Al-Anfal itu diturunkan oleh Allah ketika akhlak kami sudah mulai jahat. Itu bahasa sahabat. Nazalat ayatun fi suratil Anfal indama sa'at akhlaquna. Ayat-ayat di dalam surah Al-Anfal itu turun ketika mulai jahat akhlak kami. Ketika sudah harta bertumpuk, nah lalu timbullah sebagai manusia kepingin, apalagi seorang kata tiba duit, melihat duit banyak, lalu timbul kepingin. Sekalinya nang kepingin ini kada saikong aja, nang saikong kepingin, nang saikong kepingin juga. Kepingin tuh di hati aja bang, tapi kehabisannya mengeluar di montong.
Nah lalu ketika ini gesan aku jenang saikong ada jenang saikong aku, lalu mulailah terjadi perselisihan. Belum apa-apa lagi nak. Jadi ujar ya sebahagian ya bang ada berataan sebahagian. Anggap misal kayak ini sebahagian daripada kaum Ansar, ujar kaum Ansar kamilah nang berhak nak. Ujar kaum bubuhan ada orang Muhajirin menyetik ada nih kesan bubuhan kami kayak itu. Bahkan ada nang anom-anom berucap kami nang kamu pak berperang. Jadi ini kesan nang anom-anom ujar nang anom berucap tuh ada nang tuhaju menyetik ada. Nang Tuhan dapat juga. Walhasil masing-masing ada keinginan untuk menguasai harta rampasan perang nang banyak itu. Nah itulah kisah turun surah Al-Anfal. Lalu turunlah surah Al-Anfal. Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka 'anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul. Mereka bertanya kepada engkau tentang harta rampasan perang. Jadi Al-Anfal sama dengan Al-Ghanimah, harta rampasan perang. Qulil anfal, katakan wahai Nabi Muhammad kepada barataan, lillahi war rasul. Harta rampasan perang itu milik Allah dan Rasulullah aja. Nah, jadi dengan sampai di situ aja diputus barataan keinginan masing-masing dada mudahan gesan aku jan ini mudahan gesan aku mudahan aku nang dapat masing-masing sekalinya nampak dipadahkan nang pertama-tama dipadahkan Allah. Pelajaran ini penting dari Allah memutuskan hati mereka barataan sekalinya saikung kadada nang berhaknya. Kenapa pelajarannya? Karena berperang tadi kadada berperang itu karena apa? Karena Allah. Kita berperang karena Allah. Jadi pakulih perang itu milik siapa? Milik Allah. Jika kita misalnya misal tadi kita berperang karena siapa kayak itu ada raja pimpinan kita berperang, lalu raja siapa hendak mendangani aku berperang, lalu kita umpat, berarti bilanya manang raja, nang manang itu terserah raja aja modelnya kayak gitu. Lalu ikam tadi berperang karena apa? Berperang tadi karena Allah kah? Karena harta kah? Karena Allah. Nah, karena Allah. Kenapa maka mengharapkan harta? Berarti hartanya ampun siapa sekarang? Ampun Allah. Nah, disitulah berarti tak salah ikam nang berabut nang masing-masing mengaku ini gesan aku. Siapapun nang pernah tadi mengaku ini gesan kami nang berhak berataan salah. Nah pada saat itulah maka banyak nang menangis sahabat lalu bertobat meminta ampun kepada Allah. Dan itulah nang dikisahkan tadi bahwa ini ayat di surah Al-Anfal itu adalah teguran dari Allah kepada mereka karena akhlak mereka sudah mulai rusak, maksudnya sudah mulai cenderung kepada dunia. Jadi ini cuma nang sahabat-sahabat tetap mulia lah. Ini pelajaran nang ianya tadi gesan kita. Jadi kita perjuangan di dalam agama ini jangan ada tadi niatakan karena Allah. Imba itu jangan ada tadi masalah tujuan mencari harta ada. Dan walaupun paribasanya tuh harta bertumpuk, ini bukan gesan kita, ini milik Allah. Nah kayak itu tak. Jadi kada ada lagi, apalagi sampai tahwa, maka fattaqullah. Kalau sambungannya adalah qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullah. Maka tugas kalian bertakwa kepada Allah, takutlah kepada Allah. Amannya sudah berjuang bukan karena Allah lagi riya, ngarannya bilanya riya, takutlah lawan Allah, siksaan Allah Taala karena gasan orang nang riya. Kada sebanding dapat harta itu seandainya dijurung juga gasan saurangan aja dah. Kada dibagi ya tuh kada sebanding dengan neraka. Yan fattaqullah. Lalu wa aslihu dzata bainakum. Nah, apa artinya? Nang tahwal itu ayo baik. Jangan orang Ansar hendak ini apa habisnya tahwal bener aja. Nang tuha lawan nang anom jangan bahwa. Nang penting kayak apa supaya kita bersatu berjuang. Jangan ada bahirian, jangan ada baku kuluhan. Jangan barataan itu milik Allah. Nah itu teguran pertama. Walaupun karena beberapa waktu kemudian turun ayat dibagi itu secara pembagian harta rampasan perang itu menurut aturan Allah. Sekalinya Pak habisnya dapat jawaban. Tetapi sesudah diputus hati daripada menghendaki hanya kena dijurung. Jadi maksudnya apabila orang karena Allah pulang enggak dan kadang menghendaki itu, tetapi karena ketika Allah nang membaginya, Rasulullah nang membaginya, Allah nang memberinya, terimalah itu bagian daripada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi bukan tujuan kita itu.
Jadi ada peraturan-peraturannya. Nah itu di surah Al-Anfal itu juga peraturan-peraturan nang walillahi khumusahu wali rasulihi, itu ada 1/5 gesan Nabi, kemudian ada situ hak-hak siapa-siapa di situ. Nah, itu satu pelajaran tadi nang bagus kita pahami, yaitu tentang ghanimah atau Al-Anfal, yaitu harta rampasan perang itu adalah milik Allah dan milik Rasul. Orang yang berperang kada boleh berperang karena itu. Ada karena di dalam hadis disebutkan oleh Nabi, orang yang berperang itu macam-macam karena didapatnya, tergantung niatnya. Ada yang sekadar mendapatkan tali unta, maka tali unta lah yang didapatnya, kayak itu. Ada yang mengharapkan Allah, maka dia menjadi orang yang dicintai oleh Allah. Sama aja seluruh amal ibadah sebagaimana hijrah dahulu kayak itu. Man kana hijratuhu lillahi wa li rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Man kana hijratuhu lidunyan nusibah aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Tergantung niat hijrah. Jadi apa-apa tadi nang diperintah Allah laksanakan karena Allah. Namunnya kita mendapatkan daripada dunia itu barian Allah, bukan tujuan kita. Ada apa-apa diterima aja. Tetapi bukan itu yang kita kehendaki. Dalam artian seandainya kada dapat, kada diberi, ya kada apa-apa, karena aku memang kada mencari itu daripada dunia. Tawanan tadi sebanyak 70, kalau lah diikat berataan tangannya dikarot, batisnya dikarot, diandak di parak masjid Nabi. Ada seseorang daripada tawanan itu nang minta dilapasakan karena hendak berpandir lawan Nabi. Nah, lalu diizinkan, lalu napa sekalinya ini bapada hendak mengucap 2 kalimat syahadat. Jadi ada tuh di antara tawanan nang masuk Islam pada malam hari itu. Dan kenapa ditakuni maka ikam hendak masuk Islam? Mendengar bacaan Nabi waktu jadi imam. Jadi Nabi kita maghrib itu langsung jadi imam, membaca ayat Al-Quran surah At-Tur. Jadi sampai suaranya itu ke telinga tawanan tadi, maka terpesona, tergetar hatinya mendengar bacaan Rasulullah, lalu masuk Islam. Dan ada nangka itu di antara tawanan dadata. Malam hari itu Nabi kita kada kuring. Tawanan masih banyak 70 orang tadi, tak kecuali Saikong hanyar tuh masuk Islam, dilepas nang masuk Islam tadi. Zubair ibnu Mut'im ngaranna nang masuk Islam tuh, Zubair ibnu Mut'im. Kemudian Nabi kita kada taguring, landung malam turun Nabi kita mendatangi para tawanan tadi nang sedang dijaga oleh para sahabat, bergantian menjaga, banyak sahabat dari Muhajirin, dari Ansar. Lalu ditakoni oleh sahabat, ada apa wahai Rasulullah, maka landung malam ini biar datang ke sini. Ujar Nabi, aku kada kau guring. Apa nang menyebabkan pian kada kau guring wahai Rasulullah? Aku, ujar Nabi, mendengar rintihan pamanku Abbas. Jadi Abbas itu dipasung tadi rupanya kapisitan, lalu bersuara pada gini, anin itu rintihan tuh. Bila bergerak pengalih bergerak lah. Tetapi ini pendengaran Rasulullah. Pendengaran Rasulullah kada sebagaimana pendengaran manusia biasa. Penglihatan Rasulullah kada sebagaimana penglihatan manusia biasa, yaitu kita balain. Seapa aja Rasulullah mendengar, seapa aja Rasulullah melihat. Jadi jauh tadi tuh dan gimit pulang Abbas dah cuma Nabi mendengar, jangankan nang di halaman masjid kita, nang di mana-mana di dunia nih kedengaran Nabi aja. Lalu Sayyidina Umar waktu itu, ayo kan dilapasakan aja sudah Rasulullah kada bapak Saikong nih. Maka dilapasakanlah tadi Abbas bin Abdul Muttalib, itu paman daripada Nabi. Dan itu salah satu kisah yang terjadi pada malam hari itu tuh. Dilapasakan, ampih dipasung, ampih dikarot paman Nabi seorang. Lalu kayaknya keesokan harinya diizinkan untuk bulik ke Mekah.
Siang harinya Nabi mengumpulkan para sahabat, lalu membicarakan, ujar Nabi, pertemuan kita hari ini kita membahas apa yang harus kita perlakukan, apa yang harus kita perbuat terhadap tawanan-tawanan ini. Kayak apa ini? Mungkin tak tinggal sekitar 68 kalau lagi nah. 2 orang sudah dilapasakan. Pertama tadi Zubair bin Mut'im karena ini mengucap 2 kalimat syahadat, kemudian Abbas itu karena hadiah lah daripada penjaganya, karena paman Nabi ini ada hubungan lawan Nabi dan disayangi oleh Nabi. Abbas itu memarina kesayangan Rasulullah juga sebagaimana Sayyidina Hamzah. Yang 2 orang ini paman Nabi yang masuk Islam. Walaupun waktu itu kisahnya Abbas belum masuk Islam lagi, belum masuk Islam. Tetapi ada sebagian ulama menyebutkan bahwa Abbas itu masuk Islam juga, cuma menyembunyikan keislamannya. Adapun yang terang-terangan masuk Islam itu adalah Hamzah. Adapun yang masyhurnya Abbas itu karena masuk Islam tadudi sesudah Fathu Makkah, sesudah Makkah dikuasai. Nah, lalu Nabi menakunakan tadi rapat musyawarah karannya tuh, ujar Allah wasyawirhum fil amr, disuruh Nabi kita itu bermusyawarah dengan para sahabat. Dan maka Nabi mengumpulkan sahabat-sahabat lalu diajak musyawarah, kayak apa pendapat ikam barataan, apa yang harus kita lakukan terhadap tawanan-tawanan ini. Nah, aku hendak mendengar pendapat-pendapat sebelum mengambil keputusan. Yang pertama-tama bapandir adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Langsung ulun nang ada usul. Ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, mereka ini wahai Rasulullah, tawanan-tawanan ini sebenarnya adalah bubuhan kita juga, karena kita orang Mekah. Jadi belang rata-rata ada jauh hubungan kula lawan kita, ada nang di sini memarinanya, ada kemanakannya, ada dangsanaknya, bahkan ada kuitannya, ada anaknya. Lebih baik kita lapasakan aja wahai Rasulullah, karena memandang hubungan kekerabatan. Dan boleh jadi ini pun akan diharapkan karena mereka terbuka hatinya, mudah-mudahan akan masuk Islam. Kemudian yang kedua, ujar Sayyidina Abu Bakar, kita ini sangat kekurangan dari segi ekonomi. Jadi kita lapas, tetapi dengan catatan mereka harus membayar tabusan. Nang supaya karena duitnya ini kita gunakan gesan agama kita ini. Adakah lagi ujar Nabi nang basian pendapat lain? Ulun ada pendapat, ujar Sayyidina Umar. Ulang. Jadi nang kedua ini nang bapandir Sayyidina Umar Ibnul Khattab radhiyallahu anhu. Kalau ulun pendapat lain benar lawan Abu Bakar, ujar Sayyidina Umar. Nah, balain bertantangan. Menurut ulun kita bunuh aja sudah berataan. Itu satu. Kemudian nang kedua, nang membunuhnya supaya jangan ada dendam, jangan ada sakit hati di kalangan kita orang Islam. Nang membunuh itu supaya keluarga masing-masing. Karena menang lain membunuh karena nang kula rasa kada nyaman melihat lawan nang membunuh. Nah, misal nang dibunuh ini abahnya, anaknya orang Islam menyatakan nang lain membunuh karena kaganan ini nang membunuh abahku. Jadi si anak sendiri makalahan membunuh abahnya. Ujar lalu Ali harus membunuh Akil. Berdua bading entah Akil kemudian tak masuk di dalam tawanan juga. Karena ulun seorang membunuh si Anu, ada memarinanya. Sayyidina Umar seorang nang ketahuan si Anu membunuh si Anu. Ini tahu kula-kulanya nah. Lalu ujar Nabi, adakah lagi nang lain? Ada lagi nang lain? Penanya 2 itu aja bang, ada. Lalu nang lain berdiam aja sudah. Nah, walaupun berarti paling-paling kemungkinannya itu, tak bagi 2 itulah juga sahabat nang lain tuh, ada nang sependapat lawan Sayyidina Abu Bakar, ada nang sependapat lawan Sayyidina Umar. Lalu yang pertama, Nabi kita itu berucap itu dipuji oleh Nabi kita kedua-dua sahabat itu. Nah, jadi Nabi itu kadang nang membujurakan ini, menyalahkan ini kada. Tetapi Nabi kita nang pertama-tama sidin memuji kedua-duanya. Ujar sidin, perumpamaan engkau wahai Abu Bakar ada di dalam Al-Quran, yaitu perumpamaan Nabi Ibrahim alaihissalam. Faman tabi'ani fa innahu minni, faman asani fa innaka ghafurur rahim. Seperti ada lagi nang sejenis dengan itu perkataan Sayyidina Isa kayak itu.
Artinya terserah ini hamba Allah Ta'ala beratahan amunnya hakun beriman untung, amunnya kada sarahkan lawan Allah, hendak diberi hidayah oleh Allah terserah, hendak disiksa terserah, hendak diampuni Allah terserah. Itu gambaran nabi-nabi, maksudnya ada nang hatinya lemah lembut sebagaimana Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Dan kemudian engkau pun wahai Umar, ujar Nabi, ada juga perumpamaannya di dalam Al-Quran. Perumpamaan engkau itu seperti perumpamaan Nabi Nuh alaihissalam, seperti perumpamaan Nabi Musa alaihissalam. Padahal kan ada ini tadi Sayyidina Abu Bakar kayak perumpamaannya Nabi Ibrahim, Nabi Isa. Jadi ada nabi-nabi itu mulai terbagi dua juga, ada nang keras, ada nang lemah lembut. Kedua-duanya bagus. Dan masing-masing ada sifatnya. Karena kedua-duanya ini karena Allah, kada karena nafsu, itu nang pentingnya dah. Yang alasannya demi agama. Kalau Nabi Nuh alaihissalam itu ketika sudah berdakwah 950 tahun, habisan sudah nang beriman, tinggal nang kafirnya aja lagi. Dan ini lebih daripada itu sampai menyerang. Ya kalau sampai bakal lahir, dah berarti dasar kafir dan kada hakun aja bagi Islam. Itu kayak ujar Nabi Nuh, napa? Rabbi la tazar al-ardi minal kafirin dayara. Ya Allah, kada perlu jangan dibiarkan lagi orang kafir ini hidup di muka bumi. Mati aja berataan sudah. Nya kada hakun beriman lagi walau sudah melihat kebenaran demikian nampak. Orang-orang nang kaya ini ujar Nabi Nuh, innaka intadzarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Nya kalau dilihatkan nya akan menambah merusak benar aja. Inya kena nya bulikan ke Mekah. Inya apa ngarannya menggalang kekuatan bener aja pulang lebih banyak lagi, dan ini kena disarangnya pulang kita katanya mau ampe bang baik wa ini jadi mati wala yalidu illa fajiran kafara. Mereka tidak akan melahirkan kecuali orang-orang nang kafir pulang, orang-orang nang ahli maksiat pulang. Amun abahnya kafir, anaknya mesti dididiknya kafir juga. Jadi boleh jadi kena makin banyak aja orang kafir. Saikong ini bisa berenak 10 kena. Berapa jadinya karena orang kafir makin bertambah. Lalu berataan tadi dipuji oleh Rasulullah, artinya bujur aja sudah pendapatikan. Tetapi ketika Nabi memutuskan kembali kepada sifat asal Rasulullah, yaitu Rasulullah itu dasar sifatnya adalah kasih sayang. Rasulullah sifatnya adalah lemah lembut. Rasulullah sifatnya adalah pemaaf dan suka mengampuni. Maka akhirnya Nabi kita nang memutus memang sahabat wajib mengikuti apa keputusan Rasulullah. Lalu Nabi memutuskan nang ditetapkan Nabi adalah sesuai dengan nang pendapat Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Jadi kada dibunuh, tetapi diberi pilihan tadi untuk masuk Islam atau ditabus oleh keluarganya, atau ingin menabus dirinya sendiri, bebas bulik ke Makkah. Nah lalu ditetapkan sudah, lalu diumumkanlah itu keputusan itu. Dan maka nang ada berduit itu mengirim utusan kepada keluarganya, atau mungkin keluarganya sudah mahadang membuat tabusan, ditabuslah. Tetapi tetap Nabi memberikan keringanan, ada nang kada mampu sesuai ditetapkan saya ini aja baca kita berduit habisannya sesudah pertimbangan diterima oleh Nabi. Bahkan ada nang kada mampu menebus, tetapi ditakuni Nabi apakah bisaan ikam ulun bisa menulis, bisa membaca menulis. Ujar Nabi lajari 10 hikung daripada kakanakan orang Islam. Bidanya sampai bisa nang 10 ini membaca menulis, ikam bebas boleh. Jadi ada beberapa orang nang kayak itu nang kada berduit tetapi kawa melajari, diambil keuntungan di situ. Itu satu pelajaran dia pulang ke bahwa pendidikan itu jangan dilupakan walau di dalam masa peperangan. Nang kayak ini pendidikan itu penting. Apalagi nang zaman kita kada berperang ini penting pendidikan. Sampai tadi ini orang kafir ya tuh karenanya ada ilmu, ada kelebihan itu boleh aja artinya diminta untuk melajari nang orang Islam kada kawa. Tetapi kita nang diambil ilmunya itu tadi aja, akidahnya, ibadahnya jangan diumpat deh. Kemudian lagi bahkan ada orang nang kada berduit sama sekali dan buta huruf pulang kada ada kebiasaan apa-apa nih nang alih benar. Dilapas juga kehabisannya oleh Nabi dengan catatan sabuting aja perjanjian inya kada boleh lagi umpat berperang melawan orang Islam. Kayak itu aja nang penting kan berjanji tapi kada boleh lagi umpatan berperang lawan orang Islam ataupun memerangi nang ada perjanjian damai dengan orang Islam kada boleh. Lalu bersedia lalu dilapaskan oleh Nabi.
Lalu beberapa waktu sesudah itu Nabi kita menerima kiriman dari Makkah, tabusan terhadap seseorang. Nah, nang ditabus oleh keluarganya nang ada di Makkah, yaitu nang hendak dimerdekakan, ngarannya Abul Aus ibnu Rabi'. Nah, lalu ada utusan datang dari Makkah, ini wahai Rasulullah, tabusan supaya dibebaskan Abul Aus ibnu Rabi'. Nabi kita langsung takajub saja melihat, karena tabusannya tadi berupa kalung rantai dengan liontennya, dengan medalionnya, milik Siti Khadijah radhiyallahu anha. Ternyata nang mengirimakan tadi adalah Siti Zainab, anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nang masih berada di Mekah. Jadi Siti Zainab ini kada umpat hijrah, minta izin lawan Rasulullah untuk tinggal di Mekah karena lakinya belum masuk Islam, nangaran Abul As ibnu Rabi'. Sekalinya Ibnu As ibnu Rabi' ini umpat berperang di Badar dan tertawan. Jadi Nabi melihat kalung itu aja keingatan lawan Siti Khadijah. Lalu didatangilah oleh Nabi. Ujar Nabi, lawan Ansar, lawan Muhajirin yang memang sudah ditugaskan menjaga tawanan anda, bolehlah jar Nabi, ini anakku mengirim tabusan. Aku laikan melapasakan gratis saja, artinya tuh aku kasihan kalau sampai anakku hilang kalungnya ini, karena ini warisan daripada mamanya dan ini sebenarnya satu-satunya harta nang disayanginya ini, cuma demi lakinya. Amun gasan kalau warga pian wahai Rasulullah, siapa aja nang pian suruh bebasakan kami bebasakan, ujar Muhajirin, ujar Ansar. Dan lalu dibebasakanlah Abul As tadi oleh sahabat secara gratis, artinya tabusannya dibulikakan pulang, jurung aja ini lawan Siti Zainab pulang, kami kada ambil. Nah, cuma permintaan Nabi sabuting, wahai Abul As, aku meminta sabuting ikam merdeka dan gratis, cuma permintaanku sabuting, tolong anakku Zainab antar ke Madinah. Lalu bersedia. Lalu buliklah Abul As ke Mekah. Nah, lalu ketika sudah sampai di Mekah, bepandirlah lawan Siti Zainab, berkisah tentang pengalaman. Nah, lalu berucap, kalau ikam hendak bulik, hendak berkumpul lawan abah ikam, lawan dangsanak ikam di Mekah, silahkan. Nah, aku biar aja kita berpisah dulu. Nah, kada hendak lagi masuk Islam Abul As. Tasar aja ikam hendak tetap lawan aku, silahkan, hendak, karena aku sudah berjanji. Amun ikam, artinya ujar Nabi tadi, amun anakku nya hendak ke Madinah kada boleh ditahan, dan aku sudah mau kuri. Sekarang ikam pilihan, ujar Siti Zainab, amun kayak itu ulun memilih berkumpul abah. Nah, lalu diizinkan. Lalu hendak berangkat ke Madinah. Lalu Abul As ini menyuruh dangsanaknya untuk membawa ma'atar ke Madinah. Tetapi ini kisahnya panjang tuh, di tengah jalan itu sudah disasahi oleh pasukan Quraisy, ada dibariakan. Termasuk nang menyasahi itu Abu Sufyan seorang beserta beberapa orang tokoh-tokoh mendatangi Kinanah, ngarannya lah Kinanah, dangsanaknya anu tadi Kinanah ngarannya, dangsanak dangsanak Abul As. Jadi Kinanah ibnu Rabi' ipar oleh Siti Zainab itu nang mantar. Sampai itu dipanahnya tuh karena kudanya tunggangan sampai tagugur Siti Zainab, sampai berdarah-darah. Lalu akhirnya Kinanah ini karena merasa ini ipar seorang dan dangsanak nang menyuruh, akhirnya melawan pasukan, lawan nang beberapa orang nang menyasai tedarnya, yang kita hendak bakal aku kada takutan mati, yang aku banyak juga membawa panah. Nah, lalu ujar Abu Sufyan untuk mencari jalan tengah, atau kami bukan melarang, tetapi kami supan kalau ikam siang-siang ini membawa anaknya Muhammad, dan kami kada menghalangi. Kayak itu aja kita ambil jalan tengah, kalau ikam hendak Jum'atar ini jangan siang terang-terangan, karena kami supan, gengsinya tinggi bang. Artinya kada ada nang manahannya. Silahkan ikam bawa, tapi malam hari bersusunyian aja ketika orang kada ada nang melihatnya.
Nah lalu sepakatlah Kinanah tadi maka bebulik. Nah lalu beberapa hari kemudian, jadi kadakawa hari itu beberapa hari kemudian hanyar malam-malam ketika orang sunyian sudah hanyar sembunyi-sembunyi dibawalah oleh Kinanah tadi Siti Zainab. Di tengah perjalanan sakanya tersampuk lawan utusan Nabi Sayyidina Zaid bin Harithah. Nah lalu diserahkanlah kepada Zaid bin Harithah, lalu dibawalah kepada Rasulullah, diserahkan lawan Rasulullah. Walaupun karena beberapa waktu kemudian itu Abul As ini datang seorang ke Madinah masuk Islam. Jadi akhirnya Abul As itu masuk Islam, lalu baku kumpullah lawan Siti Zainab. Cuma kada balaluan hari itu tak kada balaluan. Kayak itulah kisah tentang pembebasan para tawanan. Beberapa hari kemudian Sayyidina Umar Ibnu Khattab mendatangi Rasulullah, datang ke masjid, mendapatkan Rasulullah lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sekalinya sudah duduk berdua, datang Sayyidina Umar, sekalinya dilihat bahwa Rasulullah lagi menangis. Sayyidina Abu Bakar Siddiq menangis sampai kada mahirani kedatangan Sayyidina Umar nih dasar menangis bujur berdua. Jadi lalu Sayyidina Umar berucap, ada apa wahai Rasulullah, ada apa wahai Abu Bakar, apa nang menyebabkan kalian menangis? Padahal kan pang kalau memang sesuatu nang pantas ditangisi, aku akan umpat menangis. Kalau sesuatu nang seharusnya aku kada menangis, aku paksa umpat menangis asal karena kalian menangis. Kayak itu kata-kata Sayyidina Umar. Aku hendak biarnya umpatan menangis. Lalu Nabi nang bepanggil, wahai Umar, ternyata ujar Nabi, bujur pendapat ikam, pendapat Abu Bakar nang aku turuti, sekalinya ditagur, disalahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turun ayat Al-Quran menagur Rasulullah. Kenapa maka ikam lebih memilih mengambil tabusan? Kenapa maka kada dibunuh orang kafir? Seharusnya dibunuh. Jadi sekalinya pendapat, jadi berdua kalau itulah Sayyidina Abu Bakar belayan lawan Sayyidina Umar. Nabi lebih cenderung kepada Sayyidina Abu Bakar. Ternyata Allah membujurakan pendapat Sayyidina Umar. Itulah nang ditagur tadi itu oleh Allah, taguran daripada Allah. Memang banyak atau sering Nabi kita itu beberapa kali kayak itu dapat taguran daripada Allah, dan taguran Allah itu ada alang-alang lagi langsung di dalam Al-Quran. Jadi taguran Allah kepada Rasulullah itu kekal sampai hari kiamat kawa dibaca bagi orang yang mengerti, oh ini Rasulullah ditagur oleh Allah. Kadang nang model kayak bersusunyian aja tuh kita, nah itu salah karena bujurakan lah supaya umat kada tahu kada kalau Allah Ta'ala menagur itu di Quran langsung. Kenapa maka sampai ke itu? Nah ini yang penting bagi kita, karena teguran kepada Rasulullah itu adalah pelajaran gasan kita barataan. Di antara orang yang salah memaham itu artinya model kayak merendahkan Rasulullah. Nabi kita salah ditagur Allah juga, Nabi itu kayak kita juga. Nah itu nang salah benar tuh. Jadi ini sengaja teguran Allah Ta'ala tadi nang ianya pertama benar nang paling penting bagi kita, ini pelajaran gasan kita. Adapun bagi Rasulullah itu pandangan kita sama sekali kada merendahkan derajat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetap Nabi kita dengan segala ketinggiannya, dengan segala kemuliaannya, dan bahkan teguran Allah kepada Rasulullah itu adalah menunjukkan ketinggian derajat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di balik malahan jangan sampai artinya Nabi aku bisa juga tak salah, Nabi sebagai manusia lalu
ditagur oleh Allah kayak kita juga jangan pernah kayak itu. Kayak apa memahamnya? Bahwa nangaran hamba, nah kayak ini lah, nangaran hamba itu kada sempurna kehambaan kecuali diantaranya harus siap untuk menerima teguran, harus siap kalau salah diperbaiki, dibujurakan oleh Tuhannya. Amunnya kada ada ditagur nang salah kan nang bujur kadil liatakan aja itu lain hamba nang baik ngarannya. Amun Allah sayang diperlihatkanlah ada nang ketika bujur dipadahkan bujur oleh Allah, ketika salah ditagur oleh Allah. Perbandingan itu kayak guru tuh lawan murid. Murid nang bujur dan disayangi oleh guru. Misal kita belajar nang sederhananya kita belajar membaca Quran. Gurunya ini murid tapi malah bujur murid malah murid lawan guru, gurunya bujur muridnya bujur. Ini merasa kada bisa mengaji atau belum baik bacaan dan tahu gurunya nang baik lalu ini belajar. Bila bujur sudah kedudukannya itu mesti rancak ditagur. Bila gurunya bujur, muridnya bujur hendak baik, mesti ditagur. Kesalah, tapi taguran itu bukan merendahkan, untuk memperbaiki dan menunjukkan bahwa ikam bujur muridku dan aku menghendaki kebaikan lawan ikam. Nah itu perbandingan mereka. Amunnya gurunya sunyi, nang salah berdiam aja juga sedang. Itu kada guru nang bujur dan ini berarti atau kada diakui sidin sebagai murid. Jadi itu ngarannya kesempurnaan kita di hadapan Allah adalah kesempurnaan sebagai hamba Allah. Jadi teguran-teguran Allah kepada Rasulullah itu menunjukkan bahwa Nabi kita itu sempurna jadi hamba Allah. Buktinya sempurna jadi hamba tadi harus siap menerima teguran-teguran, perbaikan-perbaikan. Jadi amunnya kita mau ambil skenario ngarannya Allah nang maatur barataan. Jadi kadang nang salah dalam pengertian salah jahat kayak kita tuh sampai jadi dosa atau kada. Jadi memang sengaja Allah Ta'ala lah diatur kayak itu tuh, diulah kisahnya kayak itu, jaka bahasa orang lain itu rekayasanya tuh kayak itu untuk pelajaran tadi gesan kita tuh. Pelajaran gesan kita diantaranya tadi seandainya kita sebagai murid misalnya tuh lalu ditagur oleh guru, itu kita harus siap kayak itu, bahkan ini himong kadang sarik. Amun ada tulah murid ditagur oleh guru, itu seharusnya berterima kasih, alhamdulillah guru enang jakanya kada pian tagur ulun salah jur salah satu. Kemudian ulun terima kasih pian tagur artinya pian perhatian lawan ulun, pian sayang, jakanya pian kada menagur berarti pian sarik lihat takalan bisa luputnya. Itu murid nang baik, itu guru nang baik. Ya Rasulullah tuh gurunya Allah Ta'ala. Nah kayak itu aja tuh pelajaran lawan kita tuh. Ada juga gurunya baik, muridnya kada baik. Gurunya melihat murid tak salah ditagur, muridnya menganggap kok ampe aja mengaji ke situ, kakari tak salah aja, kakari ditagur. Nah sudah berilaan kita dunia akhirat jangan bertuntutan lagi. Dadah. Ada kalah kayak itu, aman kita hendak baik sombong ngarannya memang kada pernah jadi murid. Kayak itulah Nabi kita tadi tuh menangis lawan Sayyidina Abu Bakar, ya Allah kami tak salah, kami minta ampun berdua-duana. Padahal kesalahannya kada kesalahan nang bujur salah tuh, karena sabujurnya kaduduanya bagus sudah dipadahkan Nabi. Nang ini menuruti Nabi Ibrahim, nang ini menuruti Nabi Isa tadi tuh. Adapun nang Sayyidina Umar menuruti Nabi Nuh, menuruti Nabi Musa, bujur aja kalau kaduduanya dah. Tetapi permasalahannya kenapa maka ditagur? Supaya menyampurnakan kehambaannya Rasulullah, supaya menyampurnakan kehambaannya Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ini penting pelajaran kita pahami, karena ini karena bagian daripada akidah tentang derajat, ketinggian derajat Rasulullah dan ketinggian derajat Sayyidina Abu Bakar. Jangan sampai kayaknya kita tatap nengaran Sayyidina Umar itu nomor 2 tuh sesudah Sayyidina Abu Bakar Siddiq kedudukan Sayyidina. Cuma sering terjadi kayaknya malah Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar nang nomor 3 ini nang dibela Allah Ta'ala untuk menunjukkan bahwa kita harus rendah, jangan merasa paningginya pembujurnya, kadang-kadang dinampakkan kebenaran dari bawahan kita. Makanya ini kada berlangsung lama, tadi nang dibunuh tadi tuh. Itu ada alasan Allah Ta'ala, artinya nang bujur wahai Rasulullah kata jaka bahasa kita itulah ikam ini peperangan pertama, ini tawanan pertama, jangan dinampakkan kelemahan kita. Nampakkan ketegasan supaya menyempurnakan
Menyempurnakan apa? Ketakutan di dalam orang kafir, supaya nampak kebesaran kekuatan orang Islam. Bunuh barataan. Kadada artinya ujar Allah Ta'ala, harta tabusan nang ikam ambil dibanding dengan surga nang aku sediakan, balasan di surga nang aku sediakan dengan membunuh saikong daripada tokoh orang kafir ini. Rugi ikam ambil harta tabusan, jika ikam bunuh pahala membunuh, ini saling banyakan kusiapakan suruh. Itu nang ujar Allah Ta'ala, turiduna aradal hayatid dunya, turiduna aradal dunya wa yuridullahu wallahu yuridul akhirah. Allah menghendaki memberi pahala di akhirat. Itulah nang maulah Nabi menangis sampai diancam oleh Allah Ta'ala, jakanya kadakatan Tuanku ujar Allah Ta'ala, bahwa ikam dapat rahmat, dapat ampunan, niscaya aku turunkan azab karena kesalahan ikam di dalam memilih ini. Ujar Nabi, aku melihat azab itu sudah parak benar lawan pucuk kurma, parak benar turun. Itu nang kami menangisan lawan Sayyidina Abu Bakar. Dan cuma tetap aja tadi sudah habis, tawanan-tawanan tadi sudah habis. Cuma pelajaran untuk peperangan berikutnya, artinya jangan lemah lagi. Dan tapi kayaknya satu saat pada akhirnya ada pulang ayat turun entah bahwa nang keras tadi kayaknya ada masanya ketika Islam sudah kuat. Ujar Allah Ta'ala, jangan lagi dibunuhi, biarkan aja, karena kada perlu lagi kita menunjukkan kekuatan kekerasan kita karena orang kafir sudah takutanan. Jadi malah berbulik kepada nang pendapat Sayyidina Abu Bakar Siddiq pulang. Jadi tadi kebenaran-kebenaran nang kakak ini ijtihadiyah, karena kada mutlak. Bisa aja ini bujur aja jua, ini bujur aja jua. Cuma kadang-kadang terserah Allah Ta'ala aja itu anunya, penempatan ini waktu ini nang dipakai waktu ini. Cuma makanya tadi intisarinya pelajaran kita ini bukan masalah Rasulullah tak salah kada, tetapi malah intisarinya adalah Allah hendak memberi pelajaran lawan kita. Kayak ini seharusnya kesempurnaan kehambaan. Nah inilah kayaknya adab-adab kita, orang beradab berdua beranak. Nah kadang-kadang anak lawan kuitan tuh bujur aja pendapat anak, cuma bujur aja juga pendapat kuitan gitu tuh, walaupun berbeda masing-masing ada jalan pikirannya. Tetapi kayak apa bujurnya anak itu kita mesti mengumpati bujurnya kuitan kita. Walaupun pendapat kita menurut ulun kayak ini, ujar abah menurut aku kayak ini, enggi ulun sebagai anak wajib taat lawan dia. Itu ngarannya kesempurnaan bakti anak kepada kuitan. Jadi kada perlu, walaupun karena satu saat abah berubah pulang atau mama berubah pulang, kada bapak itu tadi itu pelajaran dari situnya, kebenaran ijtihadiyah itu kada mutlak. Itulah kayaknya hukum-hukum fikih itu, banu ini nang bujur, banu ini nang bujur. Kada perlu kita bakaras-karas bahwa ini bujur itu salah tuh. Nah itu kada kayak itu tuh, kada kayak itu. Jadi kembali kepada Allah Ta'ala nang memutusakan itu. Kalau kisah Allah lawan Rasulullah, kayaknya Rasulullah lawan sahabat tuh kayak itu juga pulang dah. Kadang-kadang nang ini nang dibujurakan Rasulullah, kadang-kadang nang ini nang dibujurakan, nang penting kayak apa bujur kita menjadi umat Rasulullah. Nang kada bujur tadi iya nang pangarasan, bisa orang aja nang dianggap bujuran di orang salah. Pada salah kebujuran nang kada mutlak, kesalahan nang kada mutlak itu kada kawa dikarasi. Tugas kita nang ianya supaya kita bujur jadi anak kalau lawan kuitan, supaya bujur jadi bini kalau lawan laki, bujur jadi murid kalau lawan guru. Kayak itulah seterusnya. Jangan katuju melawan. Akuilah kesalahan kita. Enggih ya mengkai itu ulun umpatkan ulun minta maaf kesalah. Habis ini apa salahnya? Tapi nafsu berat kalah. Makanya untuk menjadi bujur tadi itu mahajatakan mujahadah melawan nafsu. Apalagi amunnya nang pengarasan tadi ketika Allah memutus ujar Allah Ta'ala jangan dibunuhi lagi, itu kayaknya bahkan ada yang menyebutkan itu sudah selesai perang Uhud itu turun ayat menasah nang tadi bilanya sudah nampak kekuatan orang Islam. Ujar Allah, tawanan-tawanan itu tasarah ikam aja, hendak ikam merdeka, ikam dibesakan gratis tasarah, hendak ikam ambil tebusan tasarah. Kan kayaknya beberapa waktu tuh turun ayat itu. Amun orang nang pangarasan tadi belum manuas samalam seorang yo aja nyari benar sekalinya. Wah ini kada kayak itu, ini masalah ubudiyah ngaranna. Sebagai hamba kayak apa kelakuan kita? Amunnya nang kita merasa kada pantas jadi hamba, kita merasa tinggi juga, ya nang maniwas dari itu seorang nang salam kayak itu aku aja sudah nang maatur, pian kada usah lagi jadi Tuhan, jadi hamba aja, ulun nang jadi Tuhan. Kayak itulah. Kita harus tahu diri kedudukan kita di mana. Kan jadi ini nang penting benar tuh taat. Kadang disuruh ini ayo, walaupun ampe aku menyuruh itu ginti. Kayak itulah hukum-hukum di Quran tuh ada nasakh, ada mansuh, dirubah oleh Allah Ta'ala, tarima terus. Kada perlu padahal minta belang bulik ngarannya pimpinan apa ini, kada kayak itu.
kesiapan kita atau kesiapan mental kita untuk disuruh apapun maksiat. Ketika asalnya disuruh lalu dilarang, ayo juga. Nabi lawan sahabat-sahabat kayak itu juga. Kita tinggal paling-paling kita bercanda mesti ada hikmahnya. Kenapa dahulu maka dilarang? Kenapa maka wah ini disuruh? Ada tuh hikmahnya tak? Nang kita kada tahu. Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur jar Nabi. Fazuruha, al-an fazuruha. Dahulu aku melarang kalian ziarah kubur. Bertahan kada boleh. Mulai sekarang sudah. Bahkan kusuruh, ayo ziarah ke kubur. Sahabat sudahlah dahulu dilarang, ada dengan waninya ziarah kubur, wah ini disuruh sunat ziarah kubur, maka rajinlah mereka ziarah ke kubur. Padahal Nabi ada pelajarannya, ada hikmahnya. Karena mungkin zaman dahulu masih ada apa ngarannya animisme kah, dinamisme kah ngarannya nang menganggap roh-roh itu bila sudah mati jadi Tuhan, jadi dewa, lalu kawa mengabulkan hajat macam-macam. Ada sekarang kita tahu kan la ilaha illallah sudah paling-paling mereka tanpa tawasul aja bilanya orang yang saleh dekat dengan Allah Taala dengan berkat mereka itu. Lalu ada berkatnya ngarannya mintanya lawan Allah Taala juga. Kalau kadang meminta lawan manusia atau ada. Tahu aja Allah Ta'ala nak kau memberi. Jadi malah dapat kita berkat baparak amunnya dilarang, baparak lawan orang nang mati, berarti orang nang wali Allah Ta'ala atau orang nang berkat ini rugi, kita kada dapat berkatnya. Ada lagi saikung lagi nih lah, kisah tawanan. Ada ngaran seseorang nang anaknya tertawan tapi abahnya ada. Ngarannya Uhaib. Anaknya masih ditawan, abahnya sampat buka bulik. Keluarganya banyak nang mati, sudah ada nang. Lalu ini sakit hati benar di Mekah nah, Uhaib. Lalu mendatangi kawannya ngarannya Sofwan bin Umayyah bin Khalaf. Sofwan ini kebetulan masih anom aja, masuk nang kada umpat perang. Ada yang bisa duduk di Iga Ka'bah semalam nang waktu orang Mahabharatan anu mati takun ipang Sofwan mati juga kada aja padahal kada umpat tulak. Sofwan kada tulak ya nang ini ada nang Mahabharatan pamulaan datang dah. Ujar Uhaib ini tadana. Sedih hatiku ini sedih benar artinya nah kayak ini nah. Anak ketawan, aku kada kawa menabus, duit kadada, anakku banyak, ading-adingnya nang bibinian paling banyak kan. Aku nasi anak mati aja bunuh diri. Cuma mana aku bunuh diri siapa mau aku si anak kok. Lalu pulang sabuting lagi nang mencegah aku bunuh diri. Nah, aku masih banyak menerta hutang lawan si anu sekian hutangku siapa nang membayar kan. Aku jakanya kadada itu aku dasar bunuh diri aja stres aku nah ujar Wahib. Bapandir lawan Sofwan bin siapa tadi Umayyah bin Khalaf. Ujar jakanya ini nah aku kadang bunuh diri, aku tuh tahu lah caranya kadang bunuh diri menatak bulu lawan parang ada parang. Aku tulak ke Madinah, aku bunuh Muhammad itu biar aku dibunuh orang. Nah itu maksud bunuh dirinya entah. Bunuh diri membunuh Rasulullah dahulu tapinya karena aku kasasarikan lawan Muhammad. Nah, aku bunuh nyata apa aku dibunuh orang sudah cuma aku kada peduli. Kayak itu aja ujar Sofwan nah, nyak Sofwan ini sakit hati benar juga abahnya mati juga kalau Umayyah bin Khalaf dibunuh oleh Bilal. Nah. Hutang ikam aku nang manahurinya. Anak ikam aku menjaminnya sampai gana aku mau ngkusinya. Syaratnya bunuh Muhammad. Akor aja langsung ada berpikir panjang lagi langsung itu akor. Aku siap mati sudah. Banyak asal hutang kot punah sudah. Anakku ada nang maharaku. Ayo kan berarti kita berilaan aku cagar ke Madinah dan aku cagar mati. Cuma beritanya sebutin aja Muhammad mati. Lalu disiapkanlah pedang dan diracun pedangnya ini. Mulai pamulan sampai ke ujung racun hibak. Hanyar dimasukkan. Satu-satunya niat tulak ke Madinah hendak membunuh Rasulullah.
Sekali sampai ke Madinah, nang pamulaan pinandu Sayyidina Umar. Langsung aja disesahi Sayyidina Umar, ditangkap oleh Sayyidina Umar kada kaum melawan. Jadi kada tercapai maksud hendak diam-diam tadi supaya jangan ada nang tahu sampai para Rasulullah hanya dibunuh sudah mati buka antara dua aja tadi ya kemungkinan besar dapat orang membunuh nang kedua nasib baik selamat kawa bulik ke Makkah. Cuma ternyata belum sampai lagi membunuh Nabi sudah tertangkap oleh Sayyidina Umar. Kada kawa melawan ini ujar Sayyidina Umar nih nang samalam di Badar kawa buka ini kada sawat aku menyesahi ini penjahat nah ini orang kafir luar biasa ini musuh Islam. Nah lalu dipasang ditaruh oleh Sayyidina Umar diandak dibawa ke hadapan Rasulullah. Ini nama Rasulullah ulun mahadang perintah pian aja lagi izin pian aja manggalnya bulunya. Lalu jar Rasulullah biarkan aku hendak panggil dulu jar Rasulullah. Wahai Wahib, apa tujuan ikam datang ke Madinah? Nya ulun ini datang ke Madinah hendak memohon tolong merdeka akan lapasakan anak ulun kada berduit hendak menebus. Nah apa tujuan ikam datang ke Madinah sini? Ya ini pang tadi ulun anak ulun masih tatawan seharusnya ditabus cuma ulun ini kada berduit hutang kan masih banyak lagi di Makkah. Jadi mohon keringanan hati pian untuk lapasakan anak ulun. Nah apa tujuan ikam datang ke sini? Ikam sakit hati keluarga banyak terbunuh lalu ikam mendatangi Sofwan lalu ikam berpanggil kayak ini lawan Sofwan lalu ujar Sofwan kayak ini rinci Nabi mulai pamulaan tuh sampai kehabisan kaya nang waktu itu bertiga padahal saat itulah di Makkah nih peristiwa ini nak ada nang tahunya kecuali Sofwan karena si Umair ini kada ada berkisah lawan siapapun termasuk lawan bini termasuk lawan anak. Sofwan pun kada ada berkisah lawan siapa ini rahasia antara berdua artinya karena apabila aku mati hanyar kena padahal kan kisahnya nah bahwa Nabi sudah terbunuh hutang bayariakan karena sudah mendengar aku mati aja sudah mendengar Muhammad terbunuh bayariakan hutang kok padahal kan kisahnya tapi selama belum terjadi lagi ini rahasia antara kita berdua aja lalu dikisahkan Nabi di tengah orang banyak. Kada kau berpandir lagi Umair ujar Umair asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah masuk Islam lah Umair kada mungkin artinya mengetahui yang kayak ini kalau kecuali pian bujur-bujur Nabi iya bujur Nabi aku dapat berita dari Allah subhanahu wa ta'ala lengkap kisahnya dan itulah kisah Nabi tadi tonang pandiran orang di Makkah kah nang dimana kah talingan Nabi lain pada talinga kita penglihatan Nabi langsung Allah ta'ala nang menguntakakan ada bintang itulah bintang nang tarang bener di langit atau bintang kajora ka karantika ka ngarannya kalau bahasa Arab itu Suraya bintang Suraya itu kumpulan jadi pina genal bener bintangnya di langit tuh pina tarang bener itu karena kumpulan beberapa bintang nang parak batatai kada nang sabuting genal tuh kada itu amun mata tajam kawa melihat bahwa itu beberapa bintang batatai nang mana kakauran kayak kita nih ya pina sabigi genal tadi tarang benar di langit itu marga mata kita nang kakauran amun orang mata tajam itu kawa melihat bahwa itu sebenarnya bintang batatai beberapa buting. Jadi orang-orang Makkah bari, orang-orang Arab nang tajam-tajam penglihatannya itu masing-masing berbeda pendapat. Ada nang memadahkan 5 bintang, ada nang memadahkan 6, ada nang memadahkan 7. Nah, lain-lain. Lalu ada nang tapandir lawan Nabi wahai Rasulullah. Jadi orang berbeda-beda pendapat tentang Suraya itu. Nah, ada nang memadahkan 5, ada nang memadahkan 6, ada nang memadahkan 7, ada memadahkan 8 macam-macam. Kayak itu kajian Nabi. Coba mananya bintangnya lalu ditunjukkan lalu jangan Nabi. Itu 12 je Nabi. Itu 12 buting je Nabi bintang. Ini sampai hari ini adalah ulun hanya aja ada melihat di internet bahwa bintang Suraya tadi itu berdasarkan teropong itu nang kawat dilihat baru 7. Jadi lebih tajam daripada teropong bintang mata Rasulullah.
Masih kata kawa lagi melihat 5-nya sampai nang alat nang canggih hari ini tak. Masih 7 aja nang kawa dipastikan. Nang ke-8 mungkin masih meragukan lagi harinya bebayan nampak. 9, 10, 11, 12 belum bisa dilihat. Mata Rasulullah lebih tajam dari teropong bintang. Tengah malam karena kurang bakuriak saling nyaringan, tolong. Sayyidina Umar guring mendengar bakuriak itu langsung mengambil pedang, menyantak baju aja sambil buka. Menyasahi di mana orang bakuriak minta tolong, imbahnya sudah parak sampai ke tempat suara tadi. Sekalinya Rasulullah sampuk lawan Rasulullah. Ada apa wahai Rasulullah? Ujar Nabi, boleh kak, sudah aku tolong. Kayak apa pendengaran Rasulullah, kayak apa kekuatan Rasulullah ini paling harat, paling jago, paling panjang batis, paling laju buka, paling gancang. Ya itu Nabi sudah, nabinya sudah selamat, sudah aku tolongi. Ayo bulik pulang di tengah jalan Batam. Jadi kayak apa pendengaran Rasulullah sebelum sampai ke telinga Sayyidina Umar sudah kedengaran oleh Nabi. Nabi tulak sebelum tulak Sayyidina Umar. Nabi sudah menolongi dan Nabi sudah babulik hanyar bertamu. Ini Sayyidina Umar, apalagi nang lain mungkin masih ada nang mengaruh lagi kada mendengar sampai orang kuntung kejadian. Kayak itu kehebatan Rasulullah. Bangga seharusnya kita baisian Nabi nang luar biasa ini ya kalau masih kisah tawanan tadi itulah. Jadi 2 macam sudah pembicaraan kita hari ini. Yang pertama tadi kisah harta rampasan perang, dan kayak apa cara kisahnya nang terjadi. Kemudian yang kedua kisah para tawanan. Adapun Abu Sufyan di Makkah, ujar Abu Sufyan, dikumpulkan juga masyarakat sebuting aja kita kada boleh menangis. Kita tunjukkan bahwa kita ini tegar, kita ini tabah, kita ini kuat. Kita cuma bersiap-siap aja lagi untuk menggalang kekuatan, kita serang basa. Kita tahurik tahun budi. Nah itu maksudnya untuk mempersiapkan perang Uhud. Kena pulang nang akan datang. Jadi dilarang menangis. Siapa aja kematian, siapa aja bibinya nolakin, kudu boleh menangis. Ini kerasnya Abu Sufyan. Dan padahal kata bapak menangis tadi tuh boleh aja, tanda kasih sayang kita kematian. Tuh asal jangan nang berabit-rabit baju. Sambil menangis samuk atau berurut rambut. Nah kada boleh itu tuh niyah ngaran nganta. Amun sakadar titik banyu mata sedih tadi kada bapak Nabi aja titikan banyu mata sidin dah. Waktu anak sidin meninggal Ibrahim. Kada bapak ini tanda rahmat ajaran Nabi kita. Cuma kada ada berubah apa Nabi cuma datangis seorangnya kata. Ada ini tadi dilarang syariki oleh Abu Sufyan. Nanti kita pada satu hari, beberapa hari sesudah perang Badar, itu lewat di pasar Yahudi. Nah, Nabi kita sendiri itu sejak di Madinah ini sudah beberapa waktu sesudah di Madinah itu mulai baulah pasar saurang, pasar Islam. Jadi pasar banyak pasar, cuma Nabi akhirnya baulah sendiri pasar gasan orang Islam. Walaupun pemulaannya aja tadi tuh ada pasar Yahudi aja nang ada di situ, cuma pasar orang Islam itu Nabi kita nang baulah. Cuma kadang-kadang ada orang Yahudi bisa aja juga berbelanja ke pasar orang Islam pun bisa juga berbelanja ke pasar Yahudi. Jadi ada beberapa pasar, cuma ada nang diulah oleh Nabi sendiri kayak itu. Nabi kita pada satu hari lewat di pasar orang Yahudi. Yahudi ini pun ada beberapa pasar juga, cuma nang waktu itu nang dilalui oleh Nabi itu pasar di perkampungan Bani Qainuqa ngaranna. Jadi ada beberapa suku juga telah. Jadi Yahudi itu walaupun sama Yahudi, cuma sebenarnya Yahudi itu banyak suku-sukunya juga. Jadi ada nang Bani Nadir ngarannya, ada Bani Qainuqa itu nang terbesarnya tuh. Kemudian ada Bani Quraizah, itu 3 suku itu terbesar di walaupun ada lagi nang halus-halus ada, cuma nang paling ganal tadi Bani Quraizah, Bani Nadir, kemudian Bani Qainuqa. Nah, nang Nabi pada satu hari itu kada lawas tadi tuh, itu lewat di pasar Bani Qainuqa. Kemudian waktu itu kebetulan saking banyak kan orangnya di pasar itu, lalu Nabi kita berpandir di tengah orang banyak itu. Wahai manusia, ujar Nabi, kalian sudah mendengar berita tentang orang-orang kafir Quraisy nang menyerang
dan sudah tahu kayak apa akibat daripada perbuatan mereka. Allah Ta'ala menghancurkan orang-orang kafir nang berusaha untuk memadamkan agamanya. Oleh karena itu, segeralah kalian semua masuk Islam supaya kalian selamat. Dakwah kalalah nasihat daripada Nabi segeralah masuk Islam supaya kalian selamat. Jangan sampai kalian ditimpa siksaan Allah sebagaimana Allah sudah menimpakan siksaannya kepada orang-orang kafir Quraisy. Sekalinya ada nang bepandir daripada orang Yahudi, wahai Muhammad, raja orang Yahudi, kami ini jangan disamakan lawan orang Quraisy. Orang Quraisy itu bukan ahlul kitab. Mereka itu dasar orang penyembah patung. Kami ini ada beisian Tuhan, kami ada beisian kitab suci, kami ada beisian Nabi. Kemudian kami ini ahli perang. Orang Quraisy itunya kada bisa berperang. Jakanya ikan berhadapan lawan kami, ketahuan tau siapa nang hebat. Hanya mereka mendengaran musuh sebenarnya kalau berhadapan lawan kami. Ujar nang sombongnya si Yahudi ini tadi. Nah ketika Nabi sudah tahu kayak itu tanggapannya, sudahlah Nabi bulik aja lagi, Nabi kada melawannya. Nabi itu kada katuju bahwa kayak itu Nabi sekadar niatan tadi memboi orang masuk Islam supaya orang selamat, menghendaki kebaikan. Ketika orang menanggapi dengan kasar, sudahlah berarti kada akun kada apa-apa. Buliklah Nabi. Cuma malah si Yahudi nang ini tadi nang makin sarik aja lawan Nabi, terus kada puas dengan jawaban nang kayak itu tadi, sudah menjawab kasar, malah masih aja lagi kebencian lawan Rasulullah. Dan sampai pada suatu hari ada seseorang Islam di Binian nang berbelanja di situ, berbelanja. Orang Islam di Binian ini tadi, walau pada waktu itu hijab belum diwajibkan lagi, tetapi karena ia merasa tulak ke pasar Yahudi, makanya memakai tutup muka. Nah, supaya kalindung dari pandangan orang kafir. Lalu Yahudi nang jahat ini tadi, waktu si bibinian ini asik melihat-lihat barang itu tanpa disadarinya nyebaparak di belakang, lalu jilbabnya atau panutupnya ini dianwakannya lawan hujung baju dijaretnya. Sengaja. Nah, ini kada sadar. Jadi ketika berdiri maka tatariklah tadi bajunya turun, maka tarik jilbabnya, ininya terbuka batisnya. Awal hasil sengaja inya gesan mau ulwakan, mahinakan orang Islam. Nah, lalu tabuka bakuriak nang bibinian neneh, tabuka auratnya di tengah pasar. Nah, jadi itu sudah kaliwatan ngarannya tuh kejahatannya orang Yahudi. Nah, pada waktu itu ada orang Islam lalakian nang berada di situ juga melihat ini, sariklah lawan nang jahat tadi, nang kakawanannya menawakan barataan, nang ini supan benar nang bibinian neneh. Lalu terjadilah perkelahian antara orang Islam lawan orang Yahudi nang maikat ini tadi. Walhasil matilah orang Yahudi, menang orang Islam ini bakal lahir. Tetapi melihat orang Yahudi terbunuh, maka barataan orang Yahudi kakawanannya itu menyerang lawan orang Islam nang saurangan ini, maka matilah pulang orang Islam nang saurangan ini. Lalu sampai beritanya kepada Rasulullah. Maka disiapkanlah oleh Nabi tentara siden. Lalu dikapunglah itu pasar Qainuqa tadi. Ujar Nabi, kami satu aja permintaan, serahkan nang membunuh orang Islam ini tadi, siapa di antara kalian akan kami adili menurut hukum kami. Lalu mereka menolak. Ada kami kada menyerahkan. Ujar Nabi, bilanya kada menyerahkan, kita perang. Tetap kada menyerahkan, maka dikapunglah oleh Nabi. Jadi perkampungan Bani Qainuqa itu dikapung oleh pasukan Muhajirin dan Ansar. Lalu alhasil ditimbulkan Allah lah ketakutan di dalam hati mereka. Sesudah beberapa hari bijingu kada kawa keluar, kada kawa ke mana-mana. Walaupun kada menyerang, Nabi kada menyerang ke dalam, cuma dijaga aja sakulilingan kampungnya, kada kawa ke mana-mana. Walhasil beberapa hari kemudian menyerahlah barataan, menyerah tanpa perlawanan apa-apa. Itu kehebatannya Rasulullah, dan sekaligus supaya kita mengetahui kayak itulah sebenarnya sifat asli Yahudi, yaitu pengecut, penakutan. Yahudi itu orangnya sifatnya itu. Yahudi itu luar biasa takutan mati. Liwar kada wani.
Makanya di dalam Al-Quran disebutkan mereka itu kalau seandainya bakal lahir juga mereka itu min warai judur. Jadi dalam Al-Quran mereka cuma bisa berani dari balik tembok. Hanya ketakutan, makanya kalau melihat di TV ataupun di internet itu kakanakan itu lawan batu aja, inya lawan senjata berat kayak itu melawan itu gin bahano bilanya pindah banyak kakanakan buka. Cuma karena kejahatan, kezaliman itu tadinya wani lawan bom, nyatanya sugih baisian banyak di bomnya kayak kampung-kampung orang Islam, cuma berhadapannya kadoan nih. Itu sifat orang Yahudi. Walhasil tadi seluruh kurang lebih berapa itu 700 kalau ada salah tuh daripada Bani Nudair itu jadi tawanan di Karut berataan dia. Kadang-kadang sampai 700. Walhasil banyak ulun kada ingat persisnya. Kayaknya ada lagi sesudah itu kayaknya ada peperangan Bani Nadir, kemudian ada peperangan Bani Quraisyah. Cuma yang pertama terjadi peperangan antara orang Islam lawan Yahudi Madinah itu adalah kisah peperangan Bani Qainuqa, ngarannya Bani Qainuqa. Dan kisahnya penyebabnya ya kayak itu tadi dimulai dengan kejahatan seseorang laki-laki di pasar Bani Qainuqa sendiri terhadap wanita Islam. Lalu itulah yang menyebabkan ditawan, saling banyakan jumlahnya ditawan. Lalu menunggu keputusan ini kayak apa ini keputusan. Nah pada saat itulah datang seseorang munafik. Timbul sifat munafiknya ini. Walaupun mulai awal-awal Nabi hijrah sudah kelihatan. Cuma nampak sesudah itu karenanya kisahnya sudah masuk Islam. Nang bangaran Abdullah bin Ubay bin Salul. Abdullah bin Ubay bin Salul ini mendatangi Rasulullah. Lalu ujar Abdullah bin Ubay bin Salul ini Rasul Munafiqin. Gelarnya itu kepala daripada orang-orang munafik. Ya Muhammad, kayak itu aja bila bapandar kada mau ya Rasulullah. Irham mawalina. Kasihani. Nah, apa maulah itulah. Ada perjanjian antara suku daripada Abdullah bin Ubay bin Salul ini tadi lawan Yahudi Bani Qainuqa. Ada perjanjian untuk saling tolong menolong. Jadinya memang suku-suku nang halus kadada apa ngarannya kadada nang dominan, kadada nang berkuasa, maka saling takutan, maka ada terjadi kerjasama saling perjanjian. Kalau aku berperang lah disarang orang tolong nang ini berjanji lawan ini, menjalin kekuatan kerjasama antara suku. Nah kebetulan bubuhan sukunya bin Salul ini ada itu kerjasama lawan Bani Qainuqa, saling menolong, saling membela. Jadi kerjasamanya ini sudah lawan Yahudi. Nah lalu tokohnya nang ini datang lawan Rasulullah, walau ini sebenarnya secara zahir sudah masuk Islam. Nah tetapi tetap lebih membela kepada sayang benar lawan bubuhan Yahudi, minta lawan Rasulullah lapasakan ini ngarannya mawalina tadi orang nang mengadakan perjanjian lawan kamu. Nabi kita kada mahirani, Nabi kita manulih gini kada. Ya Muhammad, irham mawalina, datang pulang ke sebelah kanan, Nabi manulih ke sebelah kiri, datang ke kiri, Nabi berpaling ke sebelah kanan, kada diri Nabi. Sampai akhirnya di hadapan Nabi pun kada hendak cangang. Karena Nabi tahu ini orang munafik, orang pura-pura aja masuk Islam. Dipegangnya baju Nabi, ditariknya baju Nabi dengan keras. Wahai Muhammad, lapasakan bubuhan tawanan-tawanan itu. Karena amun ikan bunuh, siapa lagi nang membela kami? Kayak ada batuhan Allah Ta'ala Yahudi nang disandarakan ke amunnya ini matian, siapa lagi amun kami diserang musuh, siapa lagi nang menolongi mereka. Inilah nang sudah ada perjanjian lawan kami. Itu kajahilan dan sifat orang munafik tadi. Takutan benar kalau diserang orang. Cuma kayak itulah sifat munafik. Tapi ini munafik nang sebenarnya. Arti munafik sebenarnya di dalam hatinya kada mengakui dengan kerasulan Rasulullah, ini tetap dengan agamanya bahari. Kadang luar dalam balayan aja tuh orang kafir. Jadi arti munafik adalah orang kafir pura-pura masuk Islam. Ya kadang-kadang ini banyak orang tuh munafik gitu, piragah kayak itu, padahal kada. Itu jangan sampai kata-kata munafik itu sama dengan memadahan orang kafir.
kada Islam bujur, dan itu berat hukumnya. Kada boleh apabila sekadar pura-pura gunanya kiraga sayang padahalnya sarek, itu jangan dipadakan munafik. Itu banyak kalau pandiran orang tuh munafik benernya tuh. Jangan umpatan katuju ucap kayak itu, karena itu sama lawan mampunis orang kafir. Ujar Nabi, barang siapa orang Islam nih menyambat seseorang kafir, padahal orang itu kada kafir, makanya kembali kata-kata kafir itu kepada dirinya sendiri. Itu bahayanya. Jadi barang siapanya sipulan kafir atau munafik, itu jatuh ujar Nabi kata-kata itu, amunnya kada bujur karena orang itu mati kafir, maka inilah nang akan nang menyambat nang mati kafir. Kayak itulah munafik. Jadi kita jangan kapangaruh, jangan umpat-umpat menyambat orang. Wah ini banyak banget sedikit yang siapa munafik, ya ikamnya munafik. Nyamannya menyambat munafik itu mampunis seseorang dengan kafir, kada beriman kepada Allah kah, kada beriman kepada Rasulullah kah. Kan masalah pangaramput, lain di luar lain di dalam, tadi itu lain kisah tuh, asalnya beriman itu kada munafik, ngarannya itu lain kisah, pendusta boleh jadi. Ya kalau lah itu sifat-sifat benar aja, sifat-sifat munafik ada di dalam dirinya, bukan diponis munafik. Itu Allah nang tahu. Siapa-siapa nang munafik Allah tahu. Wallahu ya'lamuhum wa la ta'lamuhum wallahu ya'lamuhum. Kalian tidak tahu siapa nang munafik, Allah nang tahu. Maksudnya men kada Allah nang memberitahu, kada tahu. Kada boleh kita memponis. Arsilnya jangan Nabi lapasakan bajuku soalnya kada ya mengkat selama kada dilapasakan itu Bani Kainuka kada kulapasakan. Dan ketika sudah berulang-ulang ujar Nabi hum lak, mereka itu ambil kesan ikam sudah, lalu diserahkanlah oleh Nabi. Jadi dilapas barataan. Nah, cuma dari situ tahu sudah orang kedudukan Abdullah bin Ubay bin Salul lebih menyayangi Yahudi, lebih membela Yahudi daripada membela orang Islam. Itu salah satu ciri-ciri orang munafik. Walaupun kita tadi kada boleh. Adapun Abdullah bin Ubay bin Salul itu jelas. Karena Nabi sendiri sudah sahabat-sahabat barataan tahu inya masuk Islam karena terpaksa benar aja atau pura-pura benar aja. Bahkan itu nampak ini di dalam Al-Quran disebutkan Allah Ta'ala itu. Nah, Nabi kita ditagur tuh, kisah kayak Nabi ditagur juga ketika empat menyembah yang akan, empat menguburakan. Nabi kita kada boleh, itu larangan jelas-jelas daripada Allah. Itu ketika Nabi kita empat menguburakan Abdullah bin Ubay bin Salul itu. Jadi itu jelas Allah nang memadahkan bahwa ini adalah orang munafik bujuran sampai ke akhirat. Itu diantara kisah kita ini, diantara kejadian-kejadian menjelang peperangan besar berikutnya, yaitu perang Uhud. Nah, jadi ya mungkin ini aja dulu kisah yang penting-penting dah di sela-sela perang Badar dan perang Uhud. Nah, insya Allah hanya ada umur panjang karena kita sambung pulang kisah nampak tadi, kisah perang Uhud karena pulang lelah dan peperangan-peperangan yang lain. Kemudian nang semalam pengumuman diulang kepada seluruh jamaah ziarah Wali 5 plus Bali agar mengikuti pengarahan setelah selesai pengajian hari ini. Jadi langsung aja berkumpulan di sini bertahan nang mana umpat ziarah sesudah nisbu kaina. Nah, di antaranya tadi menentukan motor kolnya, jam berangkatnya, kemudian bisnya di situ. Dan kemudian membagi, apalagi jaket mungkin dibagi hari ini juga sudah siap dah. Dan ada beberapa tambahan pengumuman, pengarahan. Jadi supaya minimal kalau kata kau barataan, artinya sakaluarga saikong barang nang mewakili supaya kini nang saikong ini berkisah lawan kakawanannya atau lawan keluarganya. Namanya kau barataan hadir lebih baik lagi. Nah, terima kasih, mudah-mudahan apa nang kita pelajari selama ini menjadi ilmu nang bermanfaat. Kemudian mudah-mudahan kita ditolong oleh Allah dengan taufiknya, dengan hidayahnya, kalau kita mengamalkan ilmu yang diberikannya ini dengan ikhlas, dengan istiqamah sampai kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan karena di akhirat kita dikumpulkan Allah dengan guru kita dan dengan Rasulullah di dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin nabi al-fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل
وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، وما قضيت اللهم لنا من أمر فاجعل عاقبته رشدا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حبك وحب نبيك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيوب معلمنا عنا ولا تذهب ببركات علومهم عنا. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة في خير ولطف وعافية. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.